Вай даьхе а, лоаме а лерхӀам болаш моттиг я. Престиж хиннай. Столовая гора, мирового значения гора хиннаб. ДӀатаьхкача. Египетский фараон монет. Ауш ваьхаш са гулхар, египетский фараон монет дий. Всё за силуэтом этого фараона. Силуэт латт. А Назранера хьалхашка хьона бӀаргагуш ба столовая гора сурт я из. Так, он, если посчитал ший портрет, а тӀехьа ший монета, столовая гора изобразить дал, в общем, мел лерхӀам болаш да, мичханара да из. Так, кавказское происхождение йолга, смысл йолга доводи, из хьадоагӀаш. Цунах чӀоагӀа Кавказера еррига из, ну, пайхамар весав яхаш, Кавказа весав. Шамаш подтверждать дергда, шамаш хьакоржаш хьалахача. Вай поддержка еш, моттиг хилча тӀаккха, вай хьайийца ма лоа из. Сий долаш йола моттиг, вай хилча, вай цу тӀара хилча. Из чӀоагӀа значени йолаш хӀама ма дий из къамаьл. Моттиг я-кх.